ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao. Asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection. Bicol Connection. Matugang Diyos, marahay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 26 kita kan bulan na Pebrero, dapat kutangon yan, holiday. Kundi si Presidente Bongbong Marcos, habo kan holiday. Garo nga, madadali kita digdingon yan ah. Madadara kita kan mga people power. Sa kuya manapanlaban digdi sa Pilipinas, taban sa China, bakong sa gobyerno, kili-kili power. Mga Chinese na yan, mayo sindang arog kaya na parong. Ako nga nengon. Mati sinda pag an mga ngod nagpan dyan sa West Philippine Sea. Di sindang magkababangay.
Bayan niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Down man ang samuyang chief technician si Engineer Abelindon Toralio. Ako man po si Philip Serdan Barasanan sa indong makaibahan. Ngunya na pagkaaldaw. Bago pinasadahan ko ang Bureau of Fire Protection na siyudad po nin Iriga kundi mayo baga kitang makuanin paliwanag kapit sa mga nangyayaring kasulo digdi sa Iriga. Ano iton ngod? May spokesman man na itinaw dahil man makapagtaram. Bako man subot siya nagkakapot ka na progress report pambihira niya ako para halat sa nakita. Ano na iton ka sa nasusubsuban na ito market. Sa mga buntol kito maski pagpaluwas sa bareta lanang uban ko kasulo bulan na napananggad progress report ay pangyayaring buhay tayo ni kaya minsan dyan po nagluluya ang mga Pilipino pag abot sa informasyon sa pagresponde. Talagang ininalat kan sa tuyang mga kababayan na maging marikas man ang pagtaunin informasyon, pagresponde sa arog kaining mga bagay, insidente. Kung kita mapara burubuntol ng mga Pilipino ay talagang mayo kitang mapapala sa satuyang nasyon. Kung narog ka ng mga hero kan mga Pilipino kan mga yaon sa gobyerno makapuruton kita sa kangkungan mala sa bagay ang West Philippines ngani kontrolado na baga kan nasyon kan China siniba pang mga nasyon digdi sa kinaban kitang mga Pilipino kita nalugod ang ginigibong mga dayuhan dyan mga uripon pinagsumpit kita kan nasyon ka na China ka itong water cannon ayaw bagang naginibon mga Pinoy puro sa naman kaya ablada kan mga Pilipino ano ba nakaya ngayon China ay hindi baga po yan ang nangyayari sa Pilipinas kunya ng mga panahon puro kaabladahan kayabangan kakawin kong 20 pesos ang bawat kilo ng bigas. Mayo man nangyayari, puro sa mga promesa na ibang mga politiko po digdi sa Pilipinas. Nagpaparaparayaman, yan baga, ka mga speed, pagpayaman, kan sa indang mga sadiri, kan sa indang pamilya. Kaya dahil po maasinso ang Pilipinas sa arog kaining dalagan pag mga pansadiring interest na kan mga opisyal kan gobyerno an iniisip bako man sa kapakanan na talagang pagserbisyo sa satuyang mga nagtitios na mga Pilipino. Kaya dapat isipon tapong marhay ang bagay na ini. Rinconada, nakatutok na kay Philip Baracena. Hanggang noarin ang mga Pilipino maasinso ang buhay. Nag-aasinso sa ibang nasyon, bako manig sa nasyon Pilipinas. Nag-aasinso sa satuya, sa mga dati manasinsado, mga negosyante, politiko. Pero pag abot po sa mga trabahador, ay nag-aarabroad bagan, seaman, nurse. Narayaman sinda pagbabalik sa Pilipinas, pero kung digdi lang sinda matrabaho, ang nagpapararayaman digdan mga opisyal kan pulis. So, mga opisyal kan gobyerno, pero kung saro ka sa naman na raso, simpleng trabador ay mayo kang asinsuan na gayo digdi sa Pilipinas lalong-lalo na kung ikaparaoma
Maraat nay ka, buktot nay ka sa pag-uo, mamayo man inaasinsuan sa imong buhay. Pero ang mga farmers sa iba pong nasyon, arog kan Vietnam, kan Thailand, kan Japan, mga asinsado po ang buhay, bakong arog sa tuyang mga Pilipino, nagtitios ang mga paraoma. Bueno, nasa linya si Diggs Martinez, marainit dahil nagtitios anto kayo kaini asinsado. Nasa linya si Diggs Martinez, karondang Diggs, pasok. Good morning, karantang si Philip. May nakakita nga balita sa siyudad Minaga na kung saan nagkondusir nin one-time, big-time checkpoint operation na Naga City Police Office sa pangingat ni Police Colonel Erwin L. Rebellion, City Director, na kung saan nagkondusir na sambitan ng one-time, big-time operation on enforcement of special laws and local ordinances kan nakaging Pebrero 24, 2024 sa oras na alas 6 nin pagkabanggi hasta alas 9 nin pagkabanggi na kung saan mga imbento digding mga opisyal si Police Lieutenant Colonel Oresto A. Gardon, DCDA Kebaran si Police Lieutenant Colonel Dario P. Sola, DCDO, na piga-kondusir na operasyon na duman sa rotunda sa may Barangay Tabuco sa nasampitan ng siyudad na kung saan ilin sa president sa Pigloscan Naga City Police Office, ining lokasyon na ini, iyo na pinaka, saro sa pinaka busy o pinaka traffic na lugar o tinampo sa siyudad ng Naga maski sa kabanggihan na pigkonsir na nasampitan ng operasyon in coordination sa PNP Highway Patrol Group, Land Transportation Office and Public Safety Office kan siyudad ng Naga, na kung saan ang mga nasambitan ng mga operatiba nakapag-taon nila ticket duman sa mga nagbalgar nila mga may sa trapiko, mga motor as in mga four-wheel na lunadan, tanganing pagirumduman sunda na dapat magsunod sunda sa mga lane na pigpapautob na nasa 124 na citation ticket na naitawkan mga operatiba na 27 degree dahil sa temporary operators permit na luwas, duwang motor ang pinag-impound as in na driver's license ang pinag-kumpiskar. Yan muna, karandang kaya Philip, nako niya itong barita halos sa luwas, ini si karandang Diggs Martinez Jr. para sa RTNDCKI and Mang Kairiba reporting. Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon ali dyan sa luwas. Dagos po kita digdi sa tuyang programa. Kata pala na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources naging successful ang second rotational deployment. Wala na sindang bagong pandakop kan mga illegal na nagsisira. Una mo ito bagang pangyera sa hubas, yung mga armor car na style. And then masakit ay guwaman kanya-kanyang bantay kalikasan an lambang banwaan. Arog dyan sa banwaan ka na si Roma. Dinakop itong grupo ni Medina na taga Kamaligan. Illegal na nagsisira dyan sa banwaan kan si Roma o ita. Yulugod napakaraot si Mayor Karina Ramos Pulinga na alkalde ka na banwaanin si Roma sa lugod ang nasuspindi.
Arog na po kayan kung arin so nagigibonin tama kontra sa mga illegal, iyo po lugod ang napapasala digdi sa satuyang nasyon. Masakit pag arog kayan ang buhay. Grabe ang politika sa Pilipinas, sagkod ngunyan, dahil po nauuntok. Araw po yan sa nagpaparuro ka nasyon Pilipinas, malat, milita, EDSA revolusyon, EDSA people power, kumbaga, pag kumemorar kan EDSA people power, dahil pigdeklarang holiday ni Presidente Bongbong Marcos. Siyempre, alangan man ngod, kontra ito sa diktador, ito people power. Yan ang nakapalaya sa pamilya Marcos duman sa Malacanang. Naguhuna si dipundong Presidente Ferdinand Edralin Marcos, tada round siya duman sa ano yan, Hawaii. Ito pala duman sa Paaway. Paway dyan sa Ilocos Norte. Pambira. Yung mga simpleng subasa na yun kan sa tuyang mga kababayan. Hindi makasuya na baga, maski sa people power, maayo man nangyari. Nagkadiripunto na lamang sa mga kabali duman. Ang natatada na sanang maturutinding si dating Senador Juan Ponce Enrile. Nakagurang pero pitmalo pa, buhay pa. Pero ginibo pa nga ning advisor ni Presidente Bongbong Marcos. Kaya paano po makukuhanin pag-asenso ang Pilipinas, mahihilinganin pag-asenso kung sa batalya pa sa nanganinin politika. Bakong mga sport ang mga politiko sa Pilipinas, resado baga. Pagkalaban ka, ruruotin ka. Ay pambirang buhay tapo ini, hirak man kan mga Pilipino. At ang aning nagtitios na nadadanyarambakan sobrang pamumulitika kan mga politiko po sa Pilipinas. Hindi po ang katotohanan gaya din nag-aasensoan sa tuyang nasyon. Pagkalaban ka sa politika na politiko ay dahil katatawan proyekto. Masakit pa kung suspendiyong ka pa bilang alkalde. Nag-uyam na pag-arog keton ngod. Igpaparauto sana ang mga Pilipino. Ang paghuna ata papakarahayon ang sendang serbisyo, sindaan mga yaon sa posisyon, iyon may kakayahan, abilidad. Kumbaga may access na magpa-asenso kan Pilipinas. Ang nangyayari, yung palugod mga nagpaparuro kan buhay kan mga Pilipino. Nagkapira po niya itong mga politiko digdi sa satuyang nasyon. Masupog man ka mo, mairak man ka mo. Sabagay, may kasabihan man kaya, taon yan, panahonin Kwaresma. Pabaya, sinda tada ininda aram ang sindang ginigibo. Di sa pagtubod ko, garo aram maninda, kaya lang buta bungog sinda. Sa namamatean kan mga Pilipino, ngunya na mga panahon. Kaya ibang mga Pilipino, mga tuntuman po kaya. Eleksyon pag na kwartahan na, nasobrehan na, wala na ka mga relax buhay. Pero 1 millionaire. Solo na sa diri kan mga nagpabakal kan sindang buto. Magtios ka mo. Umaman ka ang mga jóvenes na nagmonitor sa nakaaging barangay Sinman Sangguniang Kabataan Elections sa 2023 sa nangyaring abuse of state resources o ining ESR Project Exit Conference sa Summit Hotel, Duman, Ciudad Canaga, kana nagtalikod na Miyerkules. Tinawaan doon man ni DILG Bicol Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. CISO 4 or CISO 5 ana mga pagmamaigot na ginibukan mga jóvenes sa pagmamasid asin paggibukan mga rekomendasyon sa patakaran.
Ang nasambit ng exit conference na pinamamayuhan man kan Coalition for Bicol Development Incorporation o CBD. Asin pinag-atindiran kan nagkapirang mga importanteng opisyal hali sa manibiibang national government agencies sinman na NGS tigdipo sa Bicol. Inian nakaayon man sa presenteng proyekto kan CBD Incorporation na pinagtituluan Mobilizing Youth Leaders in Monitoring of the Abuse of State Resources and the 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections and the selected highly urbanized areas in the Bicol region. Tapos ining matrayumpuman na pinagsagibo ang Filipino Brand of Service Excellence Training sa 50 One Town, One Product out-of store operator sa panganod kan Department of Trade and Industry asin man kan Department of Tourism Office 5 kan nagtalikod na semana. Kamautan man ang pagtitraining na matauan ang gabos nin auto operator o operators kana bastanting kaaraman kung paano sinda makapagtataunin mga tultol na serbisyo sin produkto sa mga turistang nagbabakal sa paaginin Tatak Pilipino. Ang nasambit ng programa iyon tanganing makatuklas nin mga bagong produkto hali sa manibiibang probinsya kan nasyon asin ipabisto ini sa national maging international na merkado. Iniman ang parte kan micro, small and medium scale enterprises o ining MSMES kan gobyerno asin presente sigun sa DTI iguang sanggatus asin 19 mga out-of stores digdipo sa enterong nasyon. Nagray na. Hoy, kumusta man balan sa mga paraantabay niya to dyan po sa Ligao City. Siyempre kay LTO Chief Sir Jerry Navarez. Taman kay punong barangay Nene Ablan dyan po sa San Jose Bao Camarinesor asin man sa pamilya Maglapid. Sharing man dyan sa barangay Salvacion kay Maring Rose Bata na sinmang kay Miss Ana Proel. Minsan po kaya digdi sa kinaaban kita man nakapalibot na nagpapadagdag gabat sa satuyang buhay sa mga nakapalibot man sana sa satuya. Yan mismo ang sinabi ni Arsobispo Rolando Trea Terona saro sa tutungkusan ko. Ang nakakapagabat niya sa tuyang mabuhay, sa satuyang pamilya, yaon man sana sa satuyang pamilya, yaon man sana sa satuyang kapalibutan. Bagay totoo man. Ang nagpapa-stress kung minsan, kapamilya mo man sana. Kay riba mo man sana. Kaya baga kung minsan, ang mga organisasyon po, nagkakaurula sa araw kaya ng mga bagay pagkwartahan na pati o mga pagsasadiri diyan na po nagkakaigwanin problema ang lambang saro nag-iiriwal ay nagkakauruyon siyempre alimbawa kung sumagurang igwang nawalat sa pamilya na ang saro man na tugang kung swapang man kung mga pagrurugaring na nawalat diyan ka po magkakaproblema. Kumbaga, gusto makuasa na so para man sa iya, mayo ng pakialam sa kapwa niya.
sa iyang mga tugang. Kaya ini po ang masakit digdi sa tuyang sa kinaaban mismo. Kinaabanin pagsakit, pagdusa. Iguang nagpapadusa sa satuya kung minsan. Ang mga organisasyon nga niya ay kadakol. Mga ginigibong racket, maski itong mga batch reunion, maparahagad po ang iba, mga officer, tapos sinusulmok ang kwarta. Kaya dyan nawawaranin tiwalaan sa tuyang mga batchmate, classmate. Igwaman dyan mga chismoso. Igwaman dyan mga mapasalan mo sana. Nilita big time na. Bot mo isay na. Kapasikatan baga pag abot sa mga arog kaining mga family reunion, batch reunion sa eskwelahan. Kung isayan oro igwa, ano yun, sikat. Tapos mauro stinger, kunyan mo sana, mapitik mo sana. Kaya lana ka mga mitikuloso. Mabuboyset ka ba kapag arog po kaya ng organisasyon, mas gan pamilya. Kaya minsan dyan po nawawaranin na pagtubod sa tuyang mga kababayan pag-arog na kayan ang dalagan. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kung iba dahil taong magpakumbaba. Pride and pinapairal. Waman dyan mga tios man pero konsumisyon sa buhay. Pautangon mo, dakulan kantidad ay nagbabarayad. Masurosangra, lintikan. Problemado ang sinangraan. Pabalik-balik. Yan sa banuan kan buhi. Gwapo dyan. Ay manariglo kan kapitan. Kaya minsan day kumabasol kung an iba nakakagibunin malain. Pag arog na po kaya ng mga bagay. Minsan maray nga kiton ipatumba na di nga nagbabayad. Yan po ang dipisil. Pag arog na kan kaisipan kan sa tuyang mga sinangraan. Maghanap na nga kita kay itong mga gilid-gilid dyan na madaling tumumbanin tao tayo makabalos-balos. Kundi mayo po yan sa satuyang puder kamot. Lalong-lalo na ngunya na panahonin Kwaresma. Well, antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang
99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lalim Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako si Lud Adriano of Philly Camarines Sur. For almost 20 years na under medication yung aking anak or seizure, yung epilepsy. Usually, napapakinggan namin yung program sa radio ni Doktor. Pinakinggan ko yung explanation niya. And very scientific naman talaga yung explanation ni Doc. So talaga, na-encourage ako. Pumunta ako, sinamahan ko si anak. O yun na, chinek up ni Doktor. Tapos, may mga hindi lang suggested, kundi talagang ipinasunod niyang mga pagkain at kung anong yung mga tatanggalin. And yun, magagamit siya nung Ionic CMD. So sinunod talaga yun namin. After mga 3 months, mas lalong gumaganda yung katawan. Kaysa noong nagsisynthetic siya, parang nadra-dry yung katawan. And una naming naano sa kanya, hindi siya nagsisure. Samantalang noon, pag nakalimot siya ng isang gamot, automatic, magsisisure yan. And then, yung mga almost 6 months na nakikita namin, kuminis yung balat niya at naglow yung mukha niya. Totally talagang nakarecover. At pati yung self-confidence niya, yung physical outlook niya, yung katawan niya, gumanda yung kutis niya, at saka sumigla siya. And syempre, sumigla din kami lahat. And really, very thankful talaga kami. With all my heart and sa family ko po na naka-recover si anak. Thank you, Doc. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc.
tuwing 3:00 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Kaya kung minsan pampa-stress talaga sa tuyang kapwa. Minsan sa barangay, mauyam man. Pag nag-aaragluhan, sige, sanang balik-balik mo sa barangay, gawa man kayang maluya-luya man ang mga magdesisyon na punong barangay. Dapat may, sabi nga ni Kayan, may command man, may responsibility. Naman responsibility na sinasabi ang sarong punong barangay. Kung dahil ka man lamang ningipon, useless ang pagiging punong barangay mo na ika nagsiserving poderoso sa imong barangay. Dapat sa bagay dahil ka man mabasol dan punong barangay kan San Antonio Buhi, babae. Siyempre sa lawahan kung minsan na desisyon ang mga babae. Pero kung arog kay Princess Orduha ang tindogon, tawa yan babae na arog kay Margaret Thatcher na mga babae, pag na-desisyon talagang diretso. Bagong bari-bari. Kaya kung minsan ihemplo ko na sanang naging maluyang babaeng punong barangay sa Santiago. Mayo nahaman nagayo. Nakatulong termino siyam na taon, lampas nga ni. Na na-extend palan. Kita, damang masang improvement sa barangay.
Kaya kung babae ang nagiging leader sa rong barangay, kung minsan baga mabublay. Maski sa sarong nasyon, kung talagang maluya na pagka-leader mo. Unbelieve ako na naging leader na babae sa Pilipinas. Si Gloria Macapagal Arroyo daw, gagakudanan liog. Talagang dahil siya napiga. Iyang anomalya. Hasta pigparabuto pag-iraray siya, naging speaker. Kaya adik di sa Pilipinas ay talagang pit malo kung sa mga leader na babae. Pagka-presidente ni Tatay Digong, pinaluwas, hinali sa baliog, hinali sa house arrest. Believe man ako kay ni, kaya Gloria Macapagal Arroyo, kundi sabi nga ni, kaya bakong makatarungan para sa mga Pilipino. So, ginibo niya. May kalungkutan sa mga Pilipino. Sa kung siya naging tol-tol na presidente, baka ang Pilipinas ngunyan, asinsado. Yan ang isipon kan mga Pilipino. So, nakaribay sa iya, mga padawoy, mandawa, lalaki. Arog kita Tatay Digong, ay santisima. O, ano-ano na sa pigparagibo kan maging presidente. Digdi po sa satuyang nasyon, kanya-kanya sa ng estelo, estratehiya ang mga nagiging presidente. Sa iba man, naguhuna, makabalik si Pamilya Marcos sa Malacanang, mapapakaray sa Pilipinas. Ano nangyari ngunyan? Mayong direksyon ang nasyon Pilipinas, sagkod po ngunyan. So mga programa kan sa tuyang gobyernong dapat pakarahayon. Urulaan paksiw. Paparasabi sa na kan eleksyon, magin 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Pinagahanap na yan, pigahapot kan mga Pilipino, hain yan. Na triple so 20 pesos ang kada kilo. Naging 60 pesos. Kasimple baga kung analisar ta. Sabi kan mga taga-Bato, nabubuan. Sa Irigan, nabutigan. Sa Buhi, napot na yan. Sa entire Philippines, nauto ang mga Pilipino. Ini po ang katotohanan na nangyayari digdes sa tuyang nasyon. Sa kuntultulan sa tuyang mga naggugobyerno, ang mga presidente. Haloy na asinsado ang Pilipinas, daugtan Singapore, ang Vietnam, ang Thailand, binayaan na ba kita? Ang nangyayari kaya sa tuyang nasyon, imbes mabawasan ang korupsyon, nagpaparalala. Away sa ang naging presidente, sabi ni Tatay Digong, mababawasan ang korupsyon, kan siya presidente. Anong nangyari? Nagparalala baga, mas lalong nagdugang ang korupsyon sa satuyang gobyerno. Darakan pandemic. So mga anomalya sana duman sa pandemic, grabe. Kaya sa korupsyon dahil nahali, pati nga ni sa barangay, may korupto na. Kung talagang sincero po ang mga leader niya to sa tuyang nasyon, ay papangananin gunting ang anuman ng mga proyekto, ang pundukan sa tuyang gobyerno, yan ang katotohanan dyan. Kaya daw pinano daw ay sayan maggobyerno kung perming arog po kayan ang mga kaisipan ay urulan paksiungod. Sagkod ngunyan dahil managbabaguan na sa tuyang mga leader. Kumbaga kung gustong mag-asenso kan Pilipinas, ang dapat manginutan, mag-ihemplo ang mga leader niya to, kasimple. Kan barangay, siyempre maarog man yan eh. Adto nga ni nga si Pulano, si Senador, si Congressman. Mas grabe nga yan natatabtab, kita pa nga ya. Yung baga na realidad ka na gobyerno niya to sa Pilipinas. Sa pamilya pa sa nangani, may mga kurakot naman. Ano pa daw sa barangay, pataas. Pinagahalian kaya kan korupsyon sa Pilipinas, taas baba. Pero itong spaghetti pababa, pataas.
Papaanoon man yan kan mga Pilipino nag-aasa na ma-asenso ang Pilipinas. Ngayon ini si Presidente BBM. Baka nga arog kay ni ang gibuhon kan dipuntong Presidente Ferdinand Idralin Marcos. Hain. Teka mo nararaya ng mga Pilipino. Adakol na ba ang mga naging presidente sa tuyang nasyon? Pero may arog kan ang gibo bakong pakarayon ng Pilipinas. Magpayaman dati ng mga mayaman sa poder. Maging poderoso. Madangog na naman ini ni Boss Roger Paira. Ay, maghinguan mga Pilipino dahil maginugakon. Awa anong higos kan mga Pilipino kung anbuwis kan mga Pilipino pinagkukurakot man. Abang taas na ba kan mga buwis? Ansa to yung mga binabakal? Daw nakikinabang man kitang kagabsan sa ibang nasyon, arog kan Canada, kan Amerika. Duman daw abang tataas kan buwis pero marhay ang sistema kan sa tuyang gobyerno bako pong arog sa tuyang nasyon. Grabe ang korupsyon. Kaya pakaisipon ta pong marhayan na bagay na ini kung gusto niya tong mag-asenso ang gobyerno kan Pilipinas, ang buhay kan mga Pilipino. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Simple sana ang buhay kan mga Pilipino bakong pag nakakaposisyon na abos na medyos ginigibo ninda para sana mag-asenso ang sendang buhay bako naman sa kapakaanan kan mga pinagsiserbihan ninda. Ini po ang katotohanan kung ang programa kan sa tuyang gobyerno pakararhayon dahil pagpara tarabtaban ang pundo maasenso ang lambang departamento kan sa tuyang gobyerno. Grabe po kaya ang nangyayaring korupsyon, yan ang katotohanan. Iba so kurakot kan nagkapirang politiko. Iba so kurakot kan nagkapirang opisyal sa DPWH. So kurakot sa DepEd. Halos gabos na bagang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Rampante ang korupsyon. Kung iyan mababawasan, pwedeng mag-asenso man ang buhay kan mga Pilipino. Tapos supundo na dapat mapaduman sa mga namamanuan, talagang itaukan sa tuyang gobyerno bakong pagparatabtaban. Ang nangyayari ka, minaabot man, grabe na. Di ba nga ni, halos lampas ng bangaan na gunting sa pundo. Kaya mag-isip kita kung ano ta nagiging arog po kayo ng Pilipinas dahil nag-aasenso. Siyempre, darakan korupsyon. Sana mag-isip-isip ng mga Pilipino maabot na naman ang eleksyon. Sa otro taon, namulok-pulok na naman ang mga politiko. Ngunyan pa sa nanganig ba ng mga nagkakabirilog baga na mga karandidato ko no. Di nga ni sa ano yan, banuan kan ba ito? Pigpaparabalangibog na bagang mga kandidato si Congressman Joey Salceda sa Camarines Sur, pambira. Napakatambudan si Junjun Sorilla na maging alkalde. Mag-isip-isip man kayo ni si acting mayor Vic Ramos. Nalaog na ang bato kan probinsya nin Albay pag-arog kayan. Baka day kaya ang mga politiko digdi sa Kamsur. Iradahon kan politiko sa Albay, di mas lalo kita nagkaurula. Sa bagay, ang ringkunada gani. Okay lang yan, taga Kamsur pa man. Pero pag napasala,
magiging Kamsur Albay na yun eh. Magkakaburukag ang Camarinesor pag mga taga-Albay na nagkandidato digdi. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Kaiba niya to sa pagpaabot ni informasyon si Diggs Martinez. Sa lado technical si Cha Benaobra, sa information si Jimmy Guanzon, sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antabay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Gising sa umaga kasabay ng almusal, nakatutok sa programang may kabuluhan. Walang paligoy-ligoy, diretso na sa punto, walang peke-pik.
sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio